Bayangkan you ada sampel ni. Macam mana nak start test tu? Oh? Katalah you nak test benda ni. Ini uh, saya ni adalah flex dengan apa benda ni apa saya buat ni. Saya tak ingat lah benda. Tapi adalah guna nano whatever ni. Yang ni ni adalah macam uh, fiber fiber dari segi flex. Flex ni flex ni. Flex saya tak tahu lah flex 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 fiber. Fiber ya. Fiber. Yang ni ni flex fiber. Yang warna hitam-hitam tu adalah uh, di, di kaitin whatever lah. Dia ada macam polymer lah Ada polimer Polymer natural polymer Daripada cendawan Saya ambil Polymer dari cendawan Dari cendawan Cendawan ha, Tak perlu tahu macam ni saya buat tu Tapi basically Ini adalah macam composite Saya ada flat fiber Flat fiber ni Flat ni dia ni lah Flat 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 fiber ha, Macam ni ha, Flat fiber tak ada kat Malaysia Tapi flat lah nama dia flat ha, Flat lah oh, Dia, dia macam tu lah Uh, you, you faham, faham lah flat tu dia, dia macam fiber fiber benda-benda macam fiber itu, ada ha, macam fiber dia adalah pokok dia yang ni pokok dia flat fiber tak ada kat Malaysia ni so dia macam tu okey so basically yang ni mana tadi gambar oh, ah, ni so saya combine so ini adalah composite lah basically ni composite you ada polymer you ada flat you dua benda berbeza ni gabung jadi benda bendalah ni composite lah ni komposit lah ni Naked jadi macam composite lah ni composite lah let's say you nak test benda ni macam ni nak test you kena potong dulu. Ha, you kena potong dulu. So saya pun potonglah. Okay saya pun potonglah. Potong macam ni. Ha, uh, kena lah guna saw whatever semua tu, potong macam ni. Okay Uh, flat fiber ni senang sikit tapi ada benda yang uh, yang ni dia, dia macam dia you kena ingat eh jaw ni sometimes jaw ni yang you nampak jaw ni besi tau ni kalau tengok benda ni dia besi tau dia, ni besi ni besi. You kena ketatkan dia. Sometimes, kalau you ketat-ketatkan ni, kalau katalah you ketatkan benda ni kuat sangat, dia akan patah. Contoh, kalau you, benda you brittle, macam macam kaca kan. Kalau you try to close jaw tu, kuat sangat pecah. Masa grip tu dah pecah dah. So, you kena protect benda tu. Okay? Untuk flat fiber ni, tak pedulah sebab sebab dia pun macam macam ketah je, tak kisah kan. Tapi ada benda yang you kena protect. Kalau tak, dia akan sebelum tarik tu dah pecah dulu dekat situ sebab you kena you kena apa tu you kena ketatkan sebab kalau tak ketatkan kalau kalau you tak ketat betul-betul masih tarik tu dia akan slip dia akan macam slip je tu ha, you kena ketat you kena ketat tapi kalau ketat sangat pun dia akan dia akan pecahkan sini dia akan rosakkan kat sini kat bawah tu so you kena ada caralah so yang ni okey Okay, whatever, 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 whatever. Okay, so katakanlah benda ni brittle. Brittle, katakanlah ini kopok. Ha, kopok, kopok, kopok. Kita kopok. kopok. Kopok yang you makan kan. You nak test kekuatan tu. You tak boleh letak macam tu je. Dekat, sebab kalau you jaw kan dia, pak. Uh, dia, dia hancur lah kopok tu. So macam ni nak buat. Bayangkan ni kopok. You kena guna something untuk prevent dia. You kena ada something untuk prevent kat sini. Ha. Kita nama-nama dia N-Tab. Sebab N-Tab tu tab lah. So, kita letak benda nama dia N-Tab kat sini. Kita nak protect. Tujuan dia lah untuk protect. Protect. Uh, apa tu? You punya ni daripada protect from jaw. Jaw crush lah. Pada pandai lah you buat ayat nanti. Tapi, asalkan you faham cukup. Protect from jaw crush. So, you kena letak. So, apa yang kita kena guna? So, benda yang nak protect tu, dia kena... Dia kena ni lah, kena, kena kuat lah juga. Dia tak boleh macam benda tu. So, kebiasaannya orang akan guna GFRP. Ha, benda ni yang buat ni. GFRP. Ha, benda ni siapa buat ni? Katijah ke Fatin? Saya so, lupa lah. Saya buat. Ha, Katijah. Okay. GFRP. Hey, Fatin. Ha, Fatin. So, G adalah glass kan? So, biasa orang guna GFRP. Ha, so, you cakap GFRP, GFRP ni benda? So, GFRP salah satu guna ni ialah letak kat sini. Kenapa orang letak GFRP ialah sebab dia composite dia, dia strong. So bila you close jaw tu dia still okay lagi. Dia okey lagi. Tapi GFRP ni nak lekat kat sini you kena guna glue pula. Sebab kalau you ni sample lepas tu katalah ini you kena letak glue. Glue sini. Lepas tu katalah you tak GFRP kat atas ni. GFRP ni GFRP. G G F R P whatever lah, warna biru ni. Yang warna ni ni glue pula. Ha, ni sebab you belajar pasal epoxy tu. Epoxy. Epoxy tu. Ha, you tak glue. You tak boleh letak glue biasa. You tak boleh letak glue ni. You tak glue ni habis lah. Selit lah. Ha, you tak glue epoxy. Okay. So ini pun you kena pastikan dia tak shear sangat lah. Sebab kalau you. you sebab kenapa letak epoxy ni. Sebab shear strength untuk epoxy ni kuat. Kalau you tak glue biasa. Dia bila tarik tu dia shear terus. So dia shear strength untuk glue biasa tak kuat. So guna epoxy. So this is how you prepare. Okay. So now you ada benda-benda ni and then okay and then tengok macam pula. Ha, ini adalah contoh contoh apa tu contoh GFRP ni lah benda ni lah ni. Ni lah GFRP. Dia polimer. dalam tu ada gelas. Dia macam dia tak gelas. dia tak nampak tapi ni lah GFRP. Satu contoh GFRP lah. Ha, GF, GFRP mana macam tu. Lepas tu apa buat dengan benda ni? Saya potong lah. Saya nak potong benda yang sama tu. Ha, saya buat, saya letak kat sini. Ha. Saya macam buat dulu. Saya susun semua benda yang saya nak buat. Walaupun saya tak perlu. Yang ni saya tak perlu pun sebenarnya. Sebab tapi saja saya nak buat cantik semua kan. Nak ambil gambar. Semua. Ha, ni saya potong. Ni saya potong. Ha, ni walaupun saya tak perlu buat. Tapi pada waktu ni, waktu saya buat PhD ni. Pada waktu ni pun saya dah fikir lah. Apa benda nanti kalau ambil gambar ni boleh. Saya kalau ajar material. Waktu tu saya tak tahu lagi saya nak ajar apa. Saya tak tahu. Saya, tak, saya tak balik Malaysia lagi pun. Waktu tu. Tapi saya kena ambil, ambil gambar waktu saya semua benda saya ambil gambar so at least saya kata satu hari nanti akan guna kot ha, sekarang boleh guna ha, so macam ni buat macam ni so saya potong tu saya potong ha, ni nampak tak ha, ni lah JFRP dia macam macam benda macam macam plastik je tapi dia stronger daripada plastik lah ha. so so JFRP saya potong saya letak tu sekarang saya letak epoxy sini, saya just nak, saja nak tak cantik-cantik lah nak susun ok so uh, and then saya guna epoxy. ni epoxy. ni kalau tengok sini ni, ni epoxy ni. ni. Depan saya ni epoxy. ni epoxy. You boleh cari kat DIY ke whatever ada epoxy. Dia ada dua part. bila dia bergabung, baru dia jadi ni. Ni bau, bau dia, kalau ni sanggap, dia bau dia bau wangi lah ni. Dia basically ni, araldite. dyed. That's why saya guna araldite. Araldite ni salah satu yang quality jugalah. ini campur ni, bau dia jadi macam ni. Yang ni kalau dia akan lain, ni akan lain Tapi kalau campur dia akan macam ni Dan dalam masa yang sama Dia dia ikut masalah Adik porsi 5 minit dah ni Contoh eh kalau kita tengok sini eh Kalau contoh kita tengok sini Okay ni nampak tak ni Yang ni ni aldite juga. Okay al Ni eh nampak eh ni aldite eh? Ha ni aldite kan Kalau tengok dekat atas tu tulis apa 5 minit eh Ni 5 minit rapid eh 5 minit rapid ni eh. 5 minit rapid Okay Maksudnya You campur-campur Lepas 5 minit dia dah beku. Dia dah jadi macam kerah. Kalau you campur-campur guna tangan you, tangan you, you buat macam ni, you tak boleh, you tak boleh beli lah. You kena, you kena ambil, you kena kikis. Sebab dia kuat. Ha, nah, ni beli lah, ni berapa? RM30. Beli, beli ya, lah macam ni. Nak belajar macam ni, pergi lah ni. Ni kalau kat kasut you rosak ke boleh buat. Yang ni ni, lain. Yang ni ni, yang saya, warna biru ni, ni kalau you tengok, saya tak tahu nampak ke tak, saya malas nak adjust uh, zoom. Tapi kalau you tengok sini, slow setting slow setting. Ni ambil masa 60 minit baru dia keras. Ambil masa 60 minit untuk baru jadi keras yang ni. Okay, warna biru ni. So maksudnya bila so tengok ni benda hampir sama. Kekuatan dia sama kalau tengok kalau you you cari dia punya kekuatan dia sama je. Tapi yang ni beza dia ialah ini dia 5 minit dah keras. Ni uh, sejam baru keras. So maksudnya kalau you nak buat benda tu lambik ambil masa yang lama you guna yang ni. Kalau benda tu you malas nak tunggu, you guna ni. Dia combine ni baru dia keras. Kalau ni saja tak keras ni. Ni saja you letak je kat sini, kalau you letak je kat atas ni, you biar aje, dia takkan keras lah. You kena combine baru dia keras. Nah itulah epoxy. So this basically the epoxy also but using a gun, okay? They still two part, you have one part and two part. This two part is uh, is not this separate lah. They, they, are separate. Okay? So when using you gun, you can push here lah uh, at the same force lah. So you can uh, keluar, it will uh, out there the, the same amount of the, normally the one part they call it hardener. Hardener, one part they call it resin. When these two part uh, mixed together with the correct proportion, they will, the reaction will happen and they will harden. Okay, so this is the epoxy. Um, so the epoxy is type of uh, what we call type of polymer under the class of thermoset. Thermoset. There are two class of polymer. One thermoset, another one is what we call uh, thermoplastic. Thermoplastic. Uh, so you, if you look at the the, the, the definition itself, thermo uh, is heat lah. Plastic is the deformation. Plastic. Uh, this thermo they set. So the thermoplastic is basically the normal plastic lah. For example, when you sort of you melt the plastic, the plastic melt, and then you can reshape again. For example, like uh, poly, your botol lah, botol uh, botol air, you can bawa ke tempat uh, kita semula. and then they can melt and then they can use that thing to redo another new stuff lah. So that's thermoplastic. Uh, thermoset is different. Thermoset once you do, you cannot really melt it. You can melt, but when you melt, you cannot get the same thing. It's like it's already set. Uh, example like epoxy lah. If you have the epoxy and then you try to melt it, you will not get the, what you call, the original lah. You get like a black gooey, right? Sometimes you you try to um, uh, to burn the thing, you get black gooey thing. So, but the plastic, uh, grocery plastic tu, you see black tu, itu bukan sebab, itu sebab ada additive dalam plastik tu. Tapi yang kalau plastik tu pure, usually you get the same plastic lah, melted plastic. Uh, but thermoset, you you try to put temperature on it, it will not it will melt, but you cannot reuse back. So that's the most sad. So that is to uh, to broad category of plastic lah. When you talk about polymer, this is too broad, not polymer plastic lah. Too broad category of uh, uh, ni lah. So that's spot C. Okay. So then now so this uh, when I done everything, so you need to prepare everything in like. Uh, so uh, in in nice and neat way lah. So uh so that when you do the experiment it will be like uh easy and fast lah. If you look here for one sample I do it many. This is very common during the mechanical testing. You cannot test only one sample. You need to test at least for mechanical for mechanical um uh, testing minimum normally they have the standard i will not uh, tell you i i will not teach you about standard lah It's too much lah uh, but basically the minimum amount of the sample that you need to test for the same batch is 5 typically for mechanical testing 5 so i normally do more than that lah for example this i 7 6 so that minimum 5 okay so because what because why because let's say you test this you get the value 30 31 32 34 and then suddenly eight like that so if you have like this you know that something very wrong with this eight okay something maybe they are crack on the sample be, making it uh, fracture early on so when you try to analyze you just analyze this four only lah. you can you don't just take average for five you need to understand your data also because this uh, 8 is, we can say, outlier. It's too play. This 4 is okay. It's more or less the same thing. So, we can say that our sample, more or less, here, not here. This is maybe like some, there may be some fracture, a small fracture that you cannot see. That's why we got like a very low value of whatever. Lah. So, that's how, why you need to do 5. If you do like 2 only, so suddenly, let's say, you have 30 and then you have uh, 80. You don't know which one is true. So that's why you cannot do two. 3 is the very very minimum lah but for mechanical testing usually they do it five. Five tests for one sample. Okay? You have one sample you cut into five. Like that lah. Okay, so next we go to the eh, like next we go to the what if now if you have like sample that is very thin. So this is sample, this is uh basically from mushroom. Uh, mushroom, and then I make the pepper out of it. So, um, a mushroom, uh, I use a polymer inside a mushroom to make a pepper. So this is a very thin sample compared to previous uh, previous uh, example. Previous example is quite thick. This uh, example, this is quite thin uh, because you know that in order to get the tensile stress, you need to divide by what called divide by area. You need to Measure the area, the the cross section area for your sample. For example, let's say this thing, I cut like this, I cut like this, and then I need to measure the cross section area here. So usually like this lah, I need to measure cross section area here. So if the thing is thicker, it's easy. You can use a ruler or you can use a caliper like this. You can use caliper lah, caliper pun also okay lah. So, uh, if your thick is very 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 thin even the caliper cannot give a very good resolution so what you do is normally uh, let me this thing uh, cancel eh cancel plug okay and then you uh, okay that that is a uh, measure the caliper but also sometimes let's say you want to your sample is very small okay is thin not only thin but small okay So, for example, this is an uh, example of the sample that I create. So the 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 length is this big, this small, this big. Okay, this big, uh, this big. Uh, three, thirty millimeter, three cm only. Okay. So in order to cut this, this what we call, uh dog bone, dog bone sample, sample or dumbbell, dumbbell. Okay, dumbbell sample. Sometimes you you often see. Uh, people cut their sample like this. The reason for this is because they want to test. Uh, they want to test only this part only, only this part, and this they put at the grip, the jaw. Okay, okay. You can cut like a rectangle. It's, it's no problem. You can cut like this also. It's no problem. But the best is to cut like this, this shape. The reason for this is because if you cut into rectangle, let's say I have this rectangle, This rectangle. If I cut like this rectangle, and then I put a jaw here, I put a jaw over there, and if I try to pull, there are like a stress here, stress here, stress here, stress here, stress here, and also stress here and stress here also. I mean, the, the the stress that experienced by here will there are some different between here and also here because you you have a jaw, you clamp the jaw, so that clamping the clamping also gives some stress out. So that's why, uh, when you have this dog bone, when you have this dog bone, if there is a jaw, they will not because it's so far lah, It's so far from here because they, they are reason for this. Are uh, they are like a uh, mechanical reason for that? But we will not go detail lah, Just enough for you to know that there are case that people cut like this dog bone, and normally dog bone specimen is the best lah, uh, because they, they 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 consider all the stress clamping and so on. Because when you clamp here, they, they sort of like doesn't really affect here because the, the, the dimension is different. Okay, here, whatever here, they call it gauge. Gauge length. Gauge length. When you say about, uh, when last class we learned about strain, we, we learned about strain last class and we learn about to find the strain, this is the symbol of the strain, uh, we learned in the last class, you have the AL over L not right okay the origin the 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 uh, the delta l delta, A, delta l is basically how much it uh changed uh, over the this thing this is the original the this l naught is basically this the gauge length because you don't measure the entire sample you don't measure the entire sample because remember this part is in the jaw so you don't care about that so the strain is they have the gauge length lah, the gauge length like this So they they measure when you divide to you divide uh, with this lah. Even if you even if you make a rectangular sample like this, you can do a rectangular. It doesn't really matter. You can do that. Uh, even this, you need to remember that they have like a jaw here. They are jaw here. They are jaw here. So you need to make sure you set the gauge length somewhere between the jaw. Okay, somewhere between the jaw. So that's the name is gauge length. so you divide by that not the entire specimen because remember the specimen also you have like, like clamping okay so okay for this okay katija eh? okay okay so let's go uh, let's go to this thing so this is the machine that i use to cut into dog bone because in order to cut into dog bone you it's not like you you take the the, the, the what you call this thing this thing and then cut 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 like that oh, ambil masa lah berjanggut lah you buat macam tu so dia ada uh, benda ni lah benda lah ni so this uh, just a cutter lah so basically here uh, you can see here this is cutter lah so it's it's like a mold for example you want to make cake right you can you can cut lah right? macam tu lah mold macam tu je lah okay so so you just you pull this thing and then it goes down and then you cut the sample if you look here I put some plastic over there plastic Plastic over there because why? Because um, this is metal. And the, this also metal. So remember, metal and metal will not. I mean, it will like uh, it will some over time. It will blunt lah, It will blunt. Okay, it's like macam you have a You try to asah pisau guna metal juga again. So if you have metal, you press over metal. Then over time it's blunt because this thing must be very sharp the same is like this but they are whole, lah. whole and then they are whole this thing the this part the the side must be very sharp lah. so if you compress over metal also over time it will be blunt, lah. so that's why i put plastic so this also why i use plastic because plastic is less harder than the metal we learned before in the uh, oral quiz also i asked you how to uh, determine whether diamond is the strongest material the answer is to use a scratch test Because diamond cannot uh, diamond can scratch other thing, but other thing cannot scratch diamond. So that's the concept of hardness. So in this case is same lah. So for example, I use the metal I I uh, protect the this this thing the, the cutter using the plastic because when you press the cutter the sharp cutter will meet the plastic. So it doesn't what we call it, doesn't ah uh, uh, blunt the plastic uh, over time lah. Okay, so let's go. Uh, Then, uh, so this, when you have a big sample, you use this. Imagine now you have a very small sample that I showed just now. The one, this thing. This thing is just this small. This small. 3 cm only. Uh, this small. 3 cm. 3 cm. 3 cm. I'm sorry. Okay. So if you put this small sample to this, Then it's like you want to measure the height of Everest using the ruler. It is not fit lah. It's not fit. You need to use uh, the the, uh, the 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 correct equipment for the correct sample lah. If you have sample very small, you cannot use this big thing lah because it will not the resolution. It will not be well. I mean, it, you get the result, but then the result people can question because. Uh, the, the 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 force that this uh, what we call this equipment push or give to the sample is too big compared to the sample itself. So sometimes you need to use uh, something small lah. So this is a normal tensile tester. We call it UTM, Universal Testing Machine. Okay, this normal one. But because I have a small, then I will use this thing lah. So this same, same also, the same thing also but this is very small lah. So you see they are like clam. You see they are clam, clam. You put your sample here and then you just pull. Okay. So this like a mini lah. We can we can call it mini tensile tester. Okay. Now. Um. Okay. So I will show you how it works. So So, uh, so this is type of a brittle, brittle fracture. What you see just now is brittle fracture because it's explosive. Okay, it's explosive. Uh, the the pulling is very slow lah. Normally one millimeter per second. The one that I use here is one millimeter per second for once. Uh, no, one millimeter per minute. In one minute, this thing move only one mm. So that how small it, how slow it, it pull lah. Okay. uh the, the how fast or how slow you pull is depend on your specimen lah. depend on what standard do you use okay so let's go next okay so this is me at night uh not here eh? uh so this i prepared in the sample i show you how i prepare the sample because if you have something very small you also need you still also need the like a tap right eh? a tap but you cannot use gfrp for example if let's say you have this paper and then you use a uh, glass fiber reinforced composite as a tab that's become quite overkill lah because you have only small sample that small sample only can break just very small force so normally i use if i want to test the paper like this i just use what i call the cardboard to protect the sample from the jaw lah so how i do it is like this So I put, uh, you can do one by one, but it's not efficient. You can do like you you cut like this. For example, here, the one that I show, uh, no no, this lambat lah kalau nak ke belakang ni. Okay, uh, the one that I show you before, I use this thing eh? I use this. Okay, the one that I show you before, I use this right, GFRP for the big sample. This sample, I cannot do like this because this GFRP, the glass fiber reinforced composite, the one that here, this one, this one, this one, this one, this one, is quite strong lah. So, you need to use the gaji, apa tu, macam saw lah un untuk cut dia. So, for this, I need to cut first. But, if I use the cardboard like this, if I use the cardboard like this, I just can cut guna gunting je. So, that's why, to make it efficient, I just do like, all like that and then i just put the sample over there so i just put sample and i cut here here a uh, one more thing about the cut if you have a paper the reason why i put so far if you look here if you look here uh, let me put a uh, color hijau you see the distance between here and here is quite far the reason for that is that if you have a cardboard if you try to cut with the paper you try like yourself you cut it will snap it will like Jeta, tahu jeta. Jeta, tahu jeta. Tahu tak tahu. Eh, uh, uh, you you hear me or not sekarang ni? You still hear me or not? Dengar je. Dengar. I'm using the, not ni Okay, uh, wait wait wait. Okay. So here for now, I'm using this. Uh, some uh, external. So jeta is like this. When you cut this thing, if I cut. I don't know somewhere else so uh, itu saya jetak lah tu. Uh, you know lah, it's snap snap in English it called snap Pump, huh? so if you that's happened if you cut here if you cut here when that happened it will affect if let's say you sort of like jet here if if you cut here if you make it too the gap is too narrow, it will sort of like because when it's happened it will uh, provide some force. So that force, if the sample is very brittle, it will break the sample. You see, pop, pop, it will like break the sample. So that's why when you prepare the sample is very important. Uh, testing is one thing, testing is easy. You put that and then you get. But the more important thing is sample preparation because you the result that given by the testing is depend on your preparation. If you prepare thing not well, then it's like exam. If exam is just exam, you go to exam and you do whatever. But the most important thing is preparation for the exam. In order to, whether you get good result or bad result, depend on your preparation. Same like a sample. Okay, anyway. Um. Okay, so let's go next. Okay, so that's one. you do everything. So you see, so that's how I do it. So this is how you prepare the small sample lah. So you do a lot. Even though I, you need, as I said before, only five uh, sample is enough, but I do more because I want to be confident to my. Uh, the more data that you have in mechanical testing or whatever testing you do in your life, the more data that you have, the more confident you become lah. Okay? Because sometimes maybe this sample you don't see, maybe there are crack in the very very minuscule crack you don't know. So this sample when you test, you give very strange result. So you can just remove that sample later on. So that's the important of having a lot of data. The big data, because nowadays people talk about big data and so on, because the more data you have is more statistically significant. Lah. It's reliable, statistically reliable. Okay, next. So when you cut, you got like this. It break like this. So this, uh, this specimen is more or less like a paper. It's more or less like a paper. So you want is You want it, uh, what we call, manually. You want it break in the middle. The best break in the middle because you know, you remember you have this sample, and then you have the gauge gauge length here. You have the gauge length here. So you want anything that happen, you happen in the middle, in the middle or somewhere in the gauge lah. You don't want thing happen, uh, like here because sometimes when you when you try to do test, sometimes it break here. It break here because you have a jaw. Remember, you have a jaw here. You have a jaw here. You have a jaw here. When you climb, sometimes the jaw climb very strong. So sometimes it break here. So if that case, then you you need to let go of that sample. You you cannot use that result at all. So this all this is okay because if you see it's still okay lah. This is still uh, okay. This okay. This okay. This okay, this okay, this okay, or everything okay, lah. But of course, uh, try you cannot you cannot really predict where is break. Is is it depends on your sample. Okay, so uh, as long as it doesn't break here, then it's okay. You can use the value. Okay, let's see if next here. This is the type of sample that's brittle, the one that I showed you just now, the brick part like that. So this what happened? So you cannot. Use this. This you cannot. This sample eight here, eight here, cannot use because it's break here. Okay. This, yeah, maybe okay. This maybe okay. This okay because it break here, it's break here. It's explosive, it's break into three parts. So you cannot do anything because if you have like culture, if you test culture, glass light, also like that, it doesn't break in the middle like that, it will just fracture. So it doesn't matter as long as it's break in the middle, in the gauge length. Gauge. Length. Okay. So this maybe this, you see, I don't know where it just move here and there. I don't know, not move it here and there because I forget to take the thing lah. So this okay, this okay, this may be okay. Yeah, so that's the thing. Lah. So that's the thing. Okay, but they are also uh, so this how you measure the sample. Lah. You can use the what called the micrometer like this. uh, micrometer or caliper like this for the thick sample that's okay lah if you have like a thin sample maybe you can uh, combine all together provided uh, the thickness for every sample is the same then you can uh, measure it and you divide lah by number of the sample Okay, but if let's say your sample is very thin, you need to use a uh, use my, uh, microscope lah. Uh, normally, If let's say you cut this, uh, this, this, this paper, you cut like this, let's say this very thin, eh, you want to see the major this thing. For this paper, then you still can use this. It's okay, you can give the value. But then if it's very thin, then you cannot even this micrometer will give you very uh, uh, not reliable result lah. You need to use a micrometer lah, uh, not micrometer, uh, microscope lah. So how to view this under the microscope? What I did normally is that I will put this under the epoxy, and then I polish. Uh, I will show you uh, later on uh, how I do it, and then I look under microscope from the top. Okay, so I put into the epoxy. So you see the the use of epoxy. So this epoxy, I just use show you first the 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 generic idea. So basically, this is epoxy. This is a sample. So you can see here. Okay, ni. so this is the sample, sample. So you see the, it's red, right? Because remember, previously I have this, and the cardboard is red. Previously, this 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 thing is basically uh, red in colour lah, red in colour. Last time, uh, the one that you see just now lah, red colour. This your sample and this ah uh, and tap. So that's why this red. So I combine many, I combine many, and then I put there, I put inside the tube and then I, it's like it's like this, it's like um. It's like you have a lot, and then you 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 what we call you put this clip you put this clip to hold that together, and then you pour the epoxy. You pour the epoxy. The epoxy harden, and then you can polish, and then you get you look under the microscope here, and then you can see lah, uh, because the microscope uh, some microscope you can you can calibrate. Uh, okay, so this how much how how long is this how long is this you can calibrate using the microscope lah. So um. So you see how I do this thing is basically you prepare the mold so this mold like you want cake lah whatever mold and then this is uh, epoxy so you see the epoxy can come also like in the bottle so this is uh, resin and also this hardener you combine together then uh, it mix so you see here this epoxy is uh, the resin is bigger than the hardener right there are some epoxy that It's not one to one. The one that I showed just now, you need to give one to one volume, right? In order to mix. Previously, I showed that one to one volume. The one that in the tube, uh, previously lah. In previously, uh, the, the volume that's needed for one tube, you need this. Yang keluar ni, yang keluar, is the same. This is the type of uh, an ratio lah. Maybe this you need two part to one part, and then that's why they give, they they they, they sell you this. uh, They like uh, very small uh, bottle. It's depend on the manufacturer. So meaning that this you need two part of resin plus one part of the hardener. Only then it will react. So that's the idea lah. It's depend on the manufacturer. Okay. So now, okay. So let's go now for this. So once you done, you put a mold and then you can you see I put the sample inside at the bottom lah. Because the reason why I use this, you see here, you see here. That is basically besi lah, besi clip. Because uh, metal is heavy, that's why it will go down lah. It will go down. Because your sample is paper. And paper, and then you put epoxy liquid that is, uh, it will, maybe it move here and down. Here and there. So that's why I need to clip with the besi. And also, dalam masa yang sama, saya suruh dia ke bawah berat. So, and then I pour the epoxy. Pour the epoxy. Buat macam And then I wait it to harden. When you harden when you hard, when it's hardened, okay. When it's hardened, it becomes like that. Okay. After one day it becomes like this. It depends on epoxy. Some epoxy like I showed you last time is hardened in five minutes. If let's say you want to use uh you play around, you want you, you want to play around here and there, you choose the epoxy that can hard uh longer uh, in the longer period lah. So after one day it becomes like this. And then this you get like this actually. You get something like this. Uh, do I have the thing? Uh, okay. okay, so uh, so this is basically the thing lah, the thing. So if you look here normally, uh, You cannot get this clean like this out this, like shiny shiny like this. You see here not shiny shiny, right? It's just like yeah, okay, but it's not shiny if you put, see under the microscope. It's not really nice You need to make it shiny like mana? Nampak kan? You nampak kan? Ha. Shiny like this. One side is not shiny, right? One side is not shiny. One side is shiny. You can make shiny by polishing it. Okay? So this you polish. You put in the polish. So this is uh, pepper. This is what we call the like normal... Uh, apa tu orang kata? Uh, ketar pasir. Ketar pasir. Tapi bila you ketar pasir, you dapat macam ni juga. You dapat, you dapat macam kasar-kasar macam ni kan? you ambil macam plastik, you letak kertas pasir jadi kasar-kasar macam ni. So, there are some, so for example, if you look here, so if you look here, this is basically diamond. Diamond, actual diamond, tapi bukan diamond yang orang jumpa natural lah, synthetic diamond. Diamond particle, diamond particle in liquid, in liquid, very small diamond particle in liquid. So, in order to get this shiny, shiny thingy, shiny, shiny like this, basically I will take this uh, diamond particle liquid put here put here and put here and then it will like uh, like mesh lah like like uh, like this it will be like this yeah eh tak, tak ada tak ada gambar tu so basically this thing will be rotate now lah. this thing will be rotate and then you put your sample here this your sample lah your your the, the thing that that I show you this thing and then it will this rotate rotate and then Let's say, imagine here you have water. This is water lah. They put water here, water in order to make it so semusrah. So when you do that over time, you get this shiny shiny ni lah. And then because once you got the shiny shiny thing, then you can uh, uh, observe under the microscope. Okay. So this example when you done everything, make sure you label. If you don't label, then yeah, uh, you don't know which one is which. And then uh, that is How to see the thickness? But let's say now you have very very thin and very brittle, not very brittle. I mean very difficult to, uh, is is very difficult to handle. For example, this example of the sample, uh, very thin, and even here you can see that even they have this electrostatic. Sometimes that when it's very thin, the force like electrostatic force can govern the thing. So you can see like, uh, sometimes if let's say. Uh, you know this, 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 this like they are attractive force with the polymer and so on. So there are some uh, material when it's very small, it, this, uh, this uh, force govern lah. So it's very difficult to handle lah. It's very difficult to handle. So it's like this, even like that. It, it just like electrostatically uh, frustrating to to work with lah. So even if you have this like what called the tweezer like this it's also difficult it, it just bend here and there so it's also difficult to so what happened if this is the case how do you prepare your sample because you still need to do and tap here because this thin sample if, if you put straight away to the tensile tester it will break for sure even though you use a mini tensile tester also it will break because it's very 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 not brittle it's very easy to break this there are some sample even if I tube, fuh, macam tu, fuh, they break. So you need to have ways to do that. So this still thick for me. This still thick. Um, uh, let's go. Okay, there are some sample. For example, this sample. Sometimes you you put something in petri this and then it become like a film, and then you need to cut this very thin lah. So very thin. Uh, this uh, normal paper normally you heard about 80 gsm right 80 gsm you pernah dengar tak ni 80 gsm uh, tu paper paper ni 80 gsm berat paper ni 80 gram per square meter if you have this paper besar ni 1 meter 1 meter berat dia 80 gram. paper yang ni ni ialah 2 gsm maksudnya lebih thin lah dalam 1 meter by 1 meter berat dia 2 gram sahaja so it's very thin lah so this uh, the, the example of the sample so Uh, so that is very very this is the sample that when I think, pun just macam like patah. Uh, so memang leceh lah. So how I do it? I just put like a wing here. So you see that like, like, I put a uh, like I put a wing here. Put a wing. I just use a paper only as a tab and I put the wing because uh, if I don't put the wing here then it will heavy. If I don't put the wing, let's say macam mana ni. If I don't put the wing, if I put just like this, this thing, this thing will be heavy and it will break down the sample itself. Faham tak? I cannot even hold the thing. If I just take like this, pot jatuh. Because even this step. using a normal paper like this, it will break down because it's heavy compared relative to this sample itself. So I make a wing so that I can hold that. And then when I test, when I test, for example, when I test here, mana? Uh okay when I test this thing uh where blah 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 blah, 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 blah. Mana, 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 mana. Okay when I test using this mana Okay when I test using this uh small thing imagine now they have a wing here imagine they have a wing here imagine they have a wing so when I test I cut I take a like a a cutter I'll take a cutter here and then I cut here zang, zang. apa besar sangat ni. I cut cut here. Okay, I cut cut here. I cut guna I cut here lah. I cut here. I cut here. So I cut here. Eh, hilang lah. So yeah, you know. So that's why you see this thing. Mana? ni That's why you see this thing. This is the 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 the, the, the what you call the leftover of the cutting lah. Okay. So so that's why one if you want to what we call to test the very small sample, you get like that lah.